Бисмиллах. Мила вац нохчо? Мила ву сох кхетарг я кхета гӀертарг? ЦӀеначу ойланца соьца дог доькъург, оьзда вайн гӀиллакхаш хьоьшуш ца лалург, дин доцуш лелаш верг, нисса сатуьйсург. Нохчо вац шен дагца дегӀанна там лоьхург. Нохчо вац даймехкан бала ца боькъург. Нохчо вац шен къоман гӀаролехь воцург. Нохчо вац комаьрша, дог цӀена воцург. Нохчо вац шен халкъан нах а ца лорург. Нохчо вац нахаца шалхонца вехарг. Иштта гӀо оьшучахь царна букъ тухург. Нохчо вац са кӀезгалла шеца мел ерг. Нохчо вац шен зуда, доьзал дӀахеснарг, Дала тӀедехкина декхарш дӀатеснарг. Нохчо вац ша шена реза а хилла, сонтачу ойланца нахах ца вешарг. Сан даг чохь боккхачех лазам бу дебаш, дахаран вай къилба бух тӀера далар. И лазам болчийн кхеташо йоцуш, Ӏалашо вай дарба лоьхуш ца хилар. Эзарнийн шерашкахь гулйина хазна, нохчаллин и оьзда сибат довш лаьтта. Вала да воцуш ша Ӏинах ю йоьдуш, само я, ойла я кхетам вай боцуш. Эрсбин Абу-Бакар.